Hello, nan dam hna maw? Zanlei caan zong khan HBA Online Church School cawnnak caan kan hmuh caah a hmasa bik ah Pathian a min thiang kan thangṭhat i HBA Online Church School cawnnak in nan kut kan in tlaih hna. Cawn nan ngaih ma? Nan fim tuk nan ngaih tio. Kan cawn ciami zong kha atu kha cawnnak Zeizah dah kan dih cang cu? Cawnnak pali si lo mei tu cu tuzan lei cu cawnnak panganak kha kan hun kal cang hna lai. Hmasabik ah cawnnak kan tuah hlan ah zeidah kan tuah kha? Thla kan cam. Nan fim ning khi zoh hna hmanh u. Hmanthlak i ngakchia nu te le ngakchia pa te bak an khup bak an i bil i an kut te bak an i sih i thla an cam sual mei. Oh. Kannih zong kha thla kan cam hna la maw? Kha kan mit kan i chin dih hna lai. A kan daw biktu kan biakmi kan Pathian Bawipa, tuzan lei caan zongah Bawipa kan nunnak hi nangmah nih na kut chung kan chiahpiak i Bawipa na biathiang na bianung cawnnak ṭha caan sunglawi na kan pek ṭhan caah na cungah kan i lawm tuk Bawipa na min thiang kan in thangṭhat. Maw Bawipa na kan Pathian hi HBA hruainak in kan tuahmi online church school cawnnak hi kan fale hna cawnnak ah a telmi vialte hna an caah ṭhahnem santlai a si. Bawipa nangmah duhning tein an ṭhan khawh nakhnga nangmah nih thlua kan chuah piak ko tiah na sinah thla kan cam. Kan fale hna zong nangmah thluachuahnak pe dih ko hna. Taksa in an dam i thinlung in an dam i thlarau lei zong an ngakchia tein nangmah dawtnak hngal bu tein Bawipa ning tein karhhlang khomi an si khawh nakhnga an nunnak an sining dihlak na kut thiang ah kan in chanh. Atu lio ah Bawipa kan rampi sining kongah thinphang thlalau in kan um. Bom thawng le Bawipa kuan na zen thawng nih kan nun tampi a hnin. Bawipa hlei in fale tete hna thinlung hi Bawipa tampi Bawipa a rawk ko lai sihmanhsehlaw ṭihphannak vialte chun Bawipa nih hnangam daihnak kan pekpiak hna law hi kan tonmi thil sining nih hin an nun hi Bawipa a hninh hnga lo. Bawipa nangmah an in bochannak thawngin Bawipa ngakchia tete si hna hmanh sehlaw ṭihphannak chungin nangmah dawtnak tu nih an nun hi hnangamnak a pek khawhnak hna hnga zong Bawipa hnangamnak an tinco khawhnak hnga zong nangmah nih thlua chuah ko hna. Kan cawn dingmi siseh kan nunnak kan sining dihlak na kut thiang ah kan in chanh. Bawipa a rauh hlan tiah kan rampi nih Bawipa teinak kan hmuh i COVID rai zong in damnak taktak kan hmuh i Bawipa hmunkhat tein bi an chungah nangmah an thangṭhatṭi khotu kan si khawh nakhnga kan nunnak dihlak in nangmah sinah kan in chanh. Kan sining dihlak na kut thiang ah kan in chanh tikah a kan tlenhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in thla kan cam, kan biakmi kan Pathian. Amen. Ha kan mit kan i au hna le maw? Nan fim tuk. Ha Tuzan lei kan cawn dingmi cu cawnnak panganak si lai i a tlangpi ah zeidah si ti cun Pathian cohlanmi pekchanhnak. Pathian cu kan hngalh dih si lo mei? Cohlanmi timi cu Pathian nih a duhmi, Pathian lung a tongmi tinak si mu. Pathian nih a duhmi pekchanhnak kan timi cu peknak khi si. Pek cu kan hngalh dih si lo mei? Kha Pathian nih a cohlanmi pekchanhnak cu zei bantuk dah a si hnga ti kha kan hun zoh hna lai maw? Kha kan hnu i kan cawn lio ah khan Eden dum kong te hna kan cawng i Pathian nih minung a rak, a rak ser hmasa bikmi kha a min hodah a si kha? Adam, nan thiam ning cu. Cu Adam ca a serpiakmi nu kho dah si cu? Evi si. Cu Adam le Evi cu fa an hun ngei i fapa pahnih an ngei ti si. An fale pahnih cu tu khi kan hun hmuhmi khi si salamai. Upa deuh ah Kain an ti. Kain ti zong kan timi kha lothlo, anih cu lothlo rian a ṭuanmi si. A naupa cu Abel ti si. Anih cu tuukhal rian a ṭuanmi si ti si khan an hmu ma. Hi upa cu lothlo rian si caah khan a kut a zeidah aa tlaih? Anih cu facang khi facang ahnak ti kha tlaih si mai. A nau Abel cu tuukhal sa khi tuukhal si mai. Aw kha kan cing le ma a upa min cu Kain lai in kan chim ko lo maw? Kain ti si Kain ti zong kan ti. Lothlo si naupa cu Abel si tuukhal si mai. Kha Kain le Abel Abel kan ti hna le maw? I Annih cu an rianṭuanmi ah khan Pathian sinah an hmuhmi kha an hun chuahpi, an rak pek ti si. An kut nih kenmi khi kan hmu ma? Ngu, a upa kha zei rianṭuan kan ti kha? Lothlo. Lothlo cu zeiti hna dah an ngeih kha? Tisik an hnah pawl salamai facang te hna zong an ngei i lothlo nih cun saram an ngei ma? Ngei hlah. Saram cu kan theih si lo mei. Sinatein a naupa Abel nih cun tuukhal a si caah zeidah a ngeih ve khi? Tuu te a ngeih i anih cu tisik an hnah te hna, an ṭam te hna, kawpi te hna a ngei ma? Ngei hlah. Khah, an laksawng an ngeihmi kha Pathian sinah an rak put veve ti si. A upa Kain cu lothlo a si caah aa kenmi khi, aa putmi khi tisik an hna, a lo chung a chuakmi eiding pawl an si salamai. I a naupa Abel cu tuukhal si caah khan tu aa rak ken i cucun an an unau te khan an ngeihmi kha Bawipa sinah an rak pek ti si. Khah, ca khi kan rel kho ma? A rel kho zong kan um pah ti sinain nannih cu nan ngakchia tuk rih i a dihlak cun kan rel kho rih lai lo ti ko u. Duhsah tein nan thiam te la maw? Bawipa cu Abel le a laksawng cungah khan a lung a si ti. Abel cu a um a si kha a nau. A u ee? A nau ti ko. A naupa nih a pekmi a laksawng cungah khan Bawipa cu a lung a si ti cu aa lawm tinak si, a cohlan tinak si. Khah sihmanhsehlaw ti cu khah sihmanhsehlaw Kain le a laksawng cungah khan cun a lung a si lo a ti. A upa nih a rak putmi a laksawng cung tu ah khan cun Bawipa kha a lung aa lawm lo ti si. Kam khat in a dang in kan chim si ahcun Bawipa nih a cohlang lo tinak khi si. Zei ruangah dah a si hnga ti si ahcun an rak put veve komi zei ruangah dah a si hnga ti si cun Abel nih cun a tuu lak i a ṭha bik kha Bawipa sinah a pek i a ngeihmi lakah a ṭha bik kha a pek ti si. Cu nih a langhtermi cu a lungthin tak tein Bawipa dawtnak kha hngal bu tein Bawipa sinah laksawng a pek ti duhnak si khah ka vun nolh ṭhan lai mu. Abel nih a laksawng cungah Bawipa kha zei ruangah dah aa lawm ti si cun a ngeihmi a tuu chungin khan a ṭha bikmi sa kha a thah i a lung dihlak tein lunglawm tein le lungtak tein Bawipa sinah a rak put ti si. Sihmanhsehlaw Kain nih cun a ngeihmi chungin a ṭha bikbik kha a thim lo. Zei ruangah dah a ṭha bikbik a thim lo ti si ahcun a lungtak tein Bawipa sinah a pek lo caah khan a si. Pek duhnak lungthin a ngeih lo caah khan a si. A ṭha bikmi a thim lonak le a ṭha bikmi a pek lonak cu a lungthin tak tein pek duhnak taktak he Bawipa sinah pek duhnak taktak lungthin a ngeih lo ca si. A lungthin tak he Bawipa sinah a rat lo ca si ti kha kan fian a hau. Zei ruangah ti cun an put veve komi Pathian nih ah pakhat vial a duh i a cohlan i pakhat vial a cohlan lo ti si cun hi Pathian cu a ṭha lo tukmi a lo lai si lo mei. Sinatein khakha Pathian a ṭhat lo ca si lo. Pathian nih cun kan thinlung le kan ruahnak le kan tuaktanmi vialte khi a kan hmuh dih i a kan hngalh dih caah khan lungthin tak tein a pumi Abel kha a laksawng kha Bawipa nih a cohlannak si khi zoh hmanh u. Bawipa nih a cohlanmi minung i a mithmai te cu a panh ma panh lo, a pan a hmai te khi a thlum i a mer a merh timi cu an ni ti si mu. Sinatein Bawipa nih a cohlan lomi Kain cu a hmai khi a panh ma panh hlah. Aw, cucaah cun Pathian duhning tein a nungmi hna nun cu a thlum i an hmai a pan ti zong kha hika nih a kan cawnpiak i kan lungthin tak in mi zong kha thil kan pek lo, Pathian sin zongah thawhlawm ti bantuk kan thlak tikah lungthin tak tein kan pek lo cun lunglawmhnak taktak um kho ma? Um kho hlah khah. Cucaah cun hika zawn te ah a kan cawnpiakmi cu lungthin tak tein Abel nih Bawipa sinah laksawng a pek caah khan Bawipa aa lawm ma lawm lo? Lawm tuk. Sihmanhsehlaw lungthin tak in laksawng a pu lomi Kain cungah khan Bawipa aa lawm ma? Lawm hlah. Kan fiang ma? Fiang tiu. Khah, kannih ngakchia tah thawhlawm le midang thil kan pek tikah zei lungput he dah kan pek ti kha biapi taktak khi. A tang i hmanthlak khi an hmai panh ma? Pan ngakchia nu te nih a pi ma si sayamah dik si ti ca cun ṭial lo i a nu dik si khi laksawng a pek tikah khan pangpar dawh te bak kha dawtnak taktak bak kha a pek i an hmai panh ma? Pan silomai lungthin tak tein pekmi cu lung aa lawm i lungthin a nuam silomai. Cun khi minu te le mipa te khi laksawng an i pe a ngan ning an laksawng zong a ṭha tukmi an i pe tinak si mu. Laksawng a hmet le a ngan kha kan chim duhmi si loin lungthin tak tein an i pe an hmai te panh ma pan. Cun khi thawhlawm khi zoh hmanh u, zei tangka dasi nan theih ah US dollars rua ti US phaisa si. Thawhlawm an pekmi ah khin a thiami nan hmu ma? Hmu hlah. A ṭhami a tharmi tete si sulmai. Aw, zei bantuk lungput he dah kan pek ti kha a biapi tuk ve kha kan van zoh rih hna le maw? Pathian nih lungthin tak tein pek kha a duh ti si khi. Misifak pa khi laksawng an va pek i misifak pa khi aa lawm ma? Lawm khi a inn te zong a ṭha lo ti nih cu. Aw, tu lio cu mihar mi kan pawngah tam tuk an um i thil kan ṭhenh ding hna tam tuk an um si lo mei. Angki zun 20 kan ngeih si cun zun khat zun hnih cu kan ṭhenh sian ding hna si ko si lo mei. Atu lio cu ralzaam mi zong tam tuk an um i cun a dangdang ruangah khan eidin kong zongah siseh, hnipuan fenh eih kong zongah khan a lungre a theimi le a ngei lomi tampi an um i cu bantuk mi hna sinah khan Bawipa nih thil ṭhenh le pek kha a kan duhpiak. Nihin ni ah Kain le Abel bantukin Pathian laksawng pek ding taktak kha kannih cu Bawipa kha kan mi kan minung kan a mipum in kan sinah um ma um lo si lo mei. Sihmanhsehlaw Pathian kan dawt kan timi cu kan rak chim cang kha kan minung hawi cung i kan tuahsermi kha si. Cucaah cun laksawng kan pek tik hna, thil kan pek tik hna, kan i hrukmi kan duh lomi pipi kan pe hna lai ma? Pe nemmam hlah. Mah bantuk kan pek si cun Kain bantuk kan si lai i Abel bantuk kan si lai ma? Si hlah. Abel bantuk kan si lo si ahcun Bawipa nih a kan cohlang hnga ma? Cohlang hlah. Khi ngakchia nu te khi a nu nih masi siam ah nih dik si khi a nu si ko le tiu. Laksawng pek ah aa lawm tuk wow ti san mai surprise bak surprise ruah lo pin pek mi le mai aa lawmh ning khi zoh khi a duh mi te thil a pek aa lawm tuk cun thawhlawm an thlak mi khi a chia mi hman an duh lo mi an thla ma thla hlah khi fang nga bak thlak ti. Kannih cu thawhlawm ah a tlawm bik le a ṭha lomi te hna kan thlak si cun cucu Bawipa lawm hnga ma? Lawm hlah. A tlawm kan ti tik khan kanmah le kan ngeih ning tawk cu a si lai. Sinain mi cheukhat cu tampi ngeih i pek ah khan a siang lomi tampi kan um si mai. Sinatein kan ngeihchun te a si a tlawm si khan a tlawm si zong khan kan ngeihchun te si ahcun Bawipa nih a cohlan ṭhiam i chim ka duhmi cu phaisa te hna a tlekmi te bantuk chiah phung si ma thawhlawm ah si nemmam hlah. Bawipa nih cun lungthin tak tein kan pek si cun a ṭhami kha pek kan i tim si le mai. Cucaah cun ka chim ciami ka nolh ṭhan si cun mipum in Bawipa kha kan pawngah um ma? Um hlah. Sihmanhsehlaw kan minung hawi cung i kan tuahmi kha Bawipa cung i kan tuahmi a si caah kan pawngkam ah bawmh ding tam tuk an um. Cucaah lungthin tak tein kan pek hna ding kha cucu Bawipa nih a kan duhpiakmi a si ti kha tuzan lei caan ah kan cawnmi a si. A hram in kan chim ṭhan si cun lungthin tak tein ṭha tein a ṭhami kan pek ahcun Bawipa nih a kan cohlang lai ma? Cohlang. Sihmanhsehlaw lungthin tak loin a heimi nih a kan hmuh sual lai, a kan ti sual lai ti thawhlawm hna a thlakter i phaisa tlek te hna si cun ṭha ma? Ṭha hlah. Bawipa nih a kan cohlang lai ma? Cohlang hlah. Cun kan pawngkam ah mi sifak le miharmi kha kanmah nih thil kan i hruk duh ti lomi te hna a ṭatmi le a chiami kan pek hna cun Bawipa kha a lawm lai ma? Lawm hlah. Kanmah nih kan i hrukmi te, kan duhmi te, kan ngeihmi lakah a ṭhami te pek kha Bawipa nih a kan duhpiakmi, Bawipa nih a cohlanmi peknak a si ti kha kan hngalh dingah cucu Kain le Abel tuanbia nih a kan cawnpiakmi si kan thei lai ma? Aw cu hlan ah a ṭha lomi lungput kan ngei i thawhlawm te hna phaisa tlek te hna kan thlak ahcun atu hnu cu kan thla ti lai ma? Thla ti hlah. Cun a hnem tukmi si kha Bawipa nih a kan duhpiak ma? Duhpiak hlah. A hnem tukmi si kha Bawipa nih siter kan duh mi a kan duhpiakmi lungput si lo si lo mai. Kan pawngkam ah zoh dingmi tampi an um i cucu dawtnak tak he thinlung tak he kan pek hna ding a si ti kha kan philh hna lai lo mu. Oh, kha cucu Bible cacang kan chiah lai kan hun nan ka zulh la mu. Efesa del nga caang hranak Bawipa a lawmhtertu thil kha kawl i zuam u. Fawite tio. Efesa del nga caang hranak Bawipa a lawmhtertu thil kha kawl i zuam u. Kha kan zapi tein kan chim le Efesa del nga caang hranak Bawipa a lawmhtertu thil kha kawl i zuam u. A fawite si lo mai. Nannih bak cu nan Bible cang bak fawite te si si lo mai. Aw kha ciah khawh le zah khawh kan i rak zuam hna le mu. Atu cu biahalnak kan zoh hna le te. Aw biahalnak ka ṭialmi kha a cungte kha a hun i tan sual tium. A pakhatnak ah Adam le Evi fapale pahnih hna kha ahodah an si? A ti. A pakhatnak a pekmi cu Jakob le Esau. A pahnihnak ah Kain le Abel. Kha kan cawnmi Adam le Evi fapale kha hodah an si cu kha nan thiam tuk. Nan phitmi he aa lo hnga ma? Jakob le Esau an si hnga ma? Silole Kain le Abel dah? Tan tan kan hun zoh cang hna le ah nan thiam ning cu Kain le Abel si lo mai. Oh Kain le Abel kha Adam le Evi an fale an si si lo mai kha. A pahnihnak ah Kain cu zei rian ṭuan dah a si a ti. A nak ah pekmi cu lothlo rian, B nak ah tuukhal rian a ti. Kain cu upa deuh maw si kha ngakchia deuh? Upa deuh. A rianṭuanmi kha zeidah si kha? Tan tan tan. Aw, a phi ka hun pekmi te kha ka hun hrelh sual i anih cu zeidah si kha? Lothlo rian. Nan thiam ning cu kha. Pathumnak ah Pathian nih zei ruangah Abel pekchanhmi a cohlan a ti. Zei ruangah dah si hnga? A nak ah cun lungthin tak tein a pek. B ah cun pek sawhsawh in a pek. A ti zeidah si kha? Zeidah si kha? Lungthin tak tein a pek. Silmai, A nak si. Silmai o kha nan thiam tuk kha. Tu cu Kannih ngakchia tah thawhlawm kan pek tikah siseh, mi laksawng kan pek tik hna ah zei bantuk dah kan pek hna awk a si a ti. A ahcun a ṭhami, B ahcun a ṭha lomi. Zeidah kan pek hna awk si kha? E ta te ko a ṭhami kan pek awk a si. Cucaah cun thilmi kan pek tik hna khan thawhlawm kan pek tik zongah a ṭhami ma pek ding, a ṭha lomi, a ṭhami nan thiam tuk ah. Tu cu ah oh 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 a tungta kha a tangah ka van ṭial sual i lungthin tak tein kan timi kha si maw? Kha Thluak cawlcanghnak kan tuah lai. A tawite lawng si lai i aa dih colh le maw? A tanglei hi zei an tuah lio dah a si ti. A tanglei ngakchia hna hi zei an tuah lio dah a si? Zeidah a si hnga? Zeidah an tuah? Zeidah a si hnga? ca an zoh lio si aw ca kha an relmi si zongah an khi zei bantuk timi kha an zoh lio si si mei. Nan thiam tuk kha a pahnihnak a donghnak si rua ka ti. A tanglei zuk ah hin pa pa zeizah dah an um ti kha kan rel tuah hna le minung pei zah dah an um an zapi te khi 1 2 3 4 5 si panga an um i pa khi pei zah dah an um 3 sama pathum an um nan thiam tuk kha tuzan lei kan cawnmi cu Kain le Abel kong si. Pathian nih a cohlanmi cu lungthin tak tein a ṭhami te pekmi dawtnak tak he tuahmi kha Bawipa nih a cohlan timi kha kan cawnmi si kan philh hna lai lo maw? Aw saupi cawn zong khan kan thluak ba sual lai ca khan mah vial siselaw hmaizarh lei tu khan kan i tong ṭhan te hna lai. Tucu a donghnak ah khan Zeidah kan tuah kha? Bawipa thlacamnak kan zahpah cang hna ma? Zahpah cang ko si lo mai. Kha kan i ready ma? Kha Bawipa thlacamnak kan cam hna la maw? Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl run kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sual forhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Kan mit kan i au dih cang ma? Nan fim tuk tio. Cun tuzan lei kan cawnmi kha kan philh hna lai lo maw? A tlangpi ah khan zeidah si kha? Pathian nih a cohlanmi pekchanhnak si mei? Aw, Pathian nih a cohlanmi pekchanhnak kha hmaizarh ah khan kan i tong ṭhan te hna lai i nan zapi tein chun ṭha dih u law Bawipa nih thluachuahnak in pe dih ko hna seh.